Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma hafadna min makaidid dunya wa fitanil haq. Amin. Amin ya rabbal alamin. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, dikurniakan kesehatan jasmani dan rohani, untuk kita dapat melaksanakan tugasan dan tanggung jawab yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai khalifahnya dan hambanya. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan selama ini diterima olehnya, menjadi bekalan bagi kita ketika kita kembali kelak kepadanya. InsyaAllah kita teruskan siri kajian kita berkaitan dengan mahabbatullah wa rasulih. Upaya dan usaha kita untuk meningkatkan makrifat kita tentang Allah dan Rasul-Nya tentunya. Dan diharapkan dengan bertambahnya makrifat kita kepada Allah dan Rasul-Nya akan menambahkan kecintaan kita kepadanya.
Karena Allah telah mencintai kita sebagai makhluk ciptaannya. Sama ada cinta yang Allah berikan itu, yakni berkaitan dengan sifat rububiyahnya, itu yang pasti. Tetapi tentunya kita tidak hanya mengharapkan, menginginkan cinta Allah sebagai Rabb kita. Lebih daripada itu. Mari kita teruskan kajian kita berdasarkan nota yang diberikan. Pada seri terakhir yang lalu, kita pelajari tentang keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus menjadi bukti kasih sayangnya kepada kita sebagai hambanya, yakni kita diberi ruang dan peluang untuk beramal sesuai dengan istita'ah kita masing-masing. Keupayaan dan kemampuan kita masing-masing. Fattaqullaha mastata'tum. Taghabun 16 tuh. Apa yang kita uraikan dalam muka surat yang ke-11, boleh dirujuk semula. yakni hadis daripada Ibnu Mas'ud, di mana Nabi memberitahu kita Allah membahagi amalan manusia ini sebagaimana Allah membagi habuan rezeki buat mereka. Sebetulnya seseorang hendaklah istiqomah dalam melakukan amalan yang dia lakukan dan tidak perlu meremehkan amalan orang lain, di mana orang lain mungkin tidak mampu melakukan amalan seperti mana yang dia buat. Jika kita pikir orang lain kurang daripada kita dalam beramal, hanya karena dia, orang itu, tidak beramal seperti amalan kita, yakinlah bahwa kita juga punya kekurangan dibandingkan orang itu. Karena kita juga tidak mampu beramal seperti mana yang dia buat. Masing-masing diberi kemampuan untuk melakukan satu amalan. Sebab itulah saya sangat terkesan sekali dengan apa yang disampaikan oleh Imam Ibn Taymiyah dalam hal ini. Ketika ada orang yang bertanya kepada beliau tentang amalan apa yang paling afdol selepas amalan-amalan fardu yang perlu dilakukan oleh seseorang itu. Saya ulangi. Ibnu Taimiyah pernah ditanya tentang amalan apa yang paling utama, yang afdal, selepas amalan wajib dan fardu yang perlu dilakukan oleh seseorang. Beliau menjawab, fa innahu yakhtalifu biikhtilafin nas.
Bila kamu bertanya kepada aku tentang amalan apa yang paling afdal selepas amalan fardu yang dilakukan oleh seorang itu, ya bergantunglah. Yakhtalifu biikhtilafin nas. Ya berbeza-beza antara A, B, C dan seterusnya. Fima yaqdiruna alaih. Sesuai dengan kemampuan dan keupayaan orang itu. Wa ma yunasibu awqatihim. Dan sesuai dengan waktu dan kesempatan bagi orang tersebut. Karena waktu dan peluang serta kemampuan seorang itu berbeza-beza, maka amalan yang afdal sebab fardu pun berbeza-beza. Fala yumkinu fihi jawabun jami' mufassal likulli wahad. Kata beliau. Maka tidak mungkin kita boleh beri jawaban amalan tertentu bagi semua orang. Itu tidak mungkin. Itu tidak mungkin. Sebab itulah beliau menyatakan, bagi orang yang mungkin punya kelebihan dalam bersedekah, tapi mungkin kurang dalam sholat sunat, ya sudah teruskan saja. Tidak perlu dia yang punya kelebihan amalan bersedekah tapi kurang dengan amalan sunnah, lalu meremehkan amalan orang lain hanya karena dia tidak bersedekah sebanyak dia. Walhal orang itu punya kelebihan dalam amalan sholat sunatnya umpamanya. Orang yang rajin sholat sunatnya tidak perlu meremehkan orang lain yang kurang rajin sholat sunatnya. Karena orang yang diremehkannya itu boleh jadi punya kelebihan amalan sunat yang dia tak mampu buat. Dia kuat puasa sunat umpamanya. Dan orang yang rajin puasa sunat tidak perlulah meremehkan orang lain yang tidak mampu melakukan seperti mana yang dia buat. Karena diremehkan itu walaupun dia tidak sekuat sehebat dia puasa sunat, tapi punya amalan yang lebih yang dia mampu buat. Seorang pemaaf umpamanya, Masya Allah. Inilah keadilan Allah. Setiap kita diberi peluang untuk beramal sesuai dengan tokoh, istita'ah, kesempatan yang diberikan kepada kita. Ini amalan yang utama selepas fardu. Itulah bukti kasih sayang Allah. Bayangkan jika Allah Subhanahu wa taala menetapkan satu amalan selain yang fardu, amalan sunnah, yang paling afdal dan berlaku bagi semua orang, sedangkan setiap orang punya kemampuan yang berbeza-beza, kesempatan yang berbeza-beza. So, bagaimana coba? Katalah, amalan yang paling afdal selepas al-musyrah yakni bersedekah. Berapa orang yang mampu melakukannya? Kasihan mereka yang tidak punya harta. Sepanjang hayat tidak akan dapat melakukan amalan yang paling utama. Selain amal fardu ya, selain amal fardu. Kasihan. Amalan yang paling utama sepatu yakni qiyamul lail. Ya kasihanlah bagi yang tak mampu. Sebab itu kata Ibnu Qayyim dan mengikut kata gurunya, Imam Tunya, yakni sesuai dengan kemampuan dan masa bagi orang itu. An-nasu yatafaddaluna fi hadzal bab. Dalam hal ini manusia berbeza-beza. Faminhum man yakunul ilm aisar alaihim naz-zuhdi. Ada sebagian mereka yang mudah untuk belajar, mengajar, belajar, berkecimpung dalam dunia ilmu. Itu amalan yang paling mudah baginya.
daripada mengamalkan zuhud. Apa? Teruskan. Bab zuhud dia lemah. Tapi bab belajar dia rajin. Ya teruskan saja. Wa minhum may yakunu zuhdu aisar mi alaihi. Sementara yang lain mungkin Masya Allah. Gaya zuhudnya lebih menonjol. Tapi mungkin kurang rajin. Seperti mana kawannya dalam menuntut ilmu. Ya tak apa, teruskan. Hanya janganlah yang zuhud kemudian meremehkan yang rajin. Belajar, sebenarnya yang rajin belajar merasa lebih baik daripada yang menonjol zuhudnya. Ini yang tidak boleh. Wa minhum man yakunul ibadah aisar aliman. Atau bukan yang lain. Lebih daripada itu. Fal masyru' likulli insanin ayyaf'ala ma yaqdiru alaihi minal khair. Yang disyariatkan oleh agama hendaklah tiap-tiap manusia itu melakukan suatu perbuatan kebaikan sesuai dengan kemampuan yang dia miliki. Itulah amalan yang afdal. Yang afdal. Ini selepas fardu, yang fardu semuanya kena buat ya. Jangan salah paham, semua yang fardu yang wajib kena buat. Ini selain yang fardu. Fattaqullaha mastata'tum. Taghabun 16 tuh. Takwa oleh kamu pada Allah ikut kadar kemampuan kamu. Itu fahaman Imam Ibnu Taimiyah dalam Majmu'ul Fatawa dan diikuti oleh Ibnu Qayyim. Dan sangat menarik. Tepat sekali fahaman beliau. Bahkan ada yang berpendapat jika orang itu sebenarnya diberi jamaah sekalian kelebihan harta benda, amalan yang paling afdal bagi orang itu dermawan, sedekah. Bukan baca Al-Quran. Jangan nanti rajinnya baca Al-Quran lebih rajin daripada bersedekahnya. Walhal dia diberi peluang lebih untuk bersedekah. Kan dia kaya. Nah ini yang kadang-kadang orang yang diberi kuasa, amal yang paling utama bagi orang kuasa, yakni menggunakan kuasanya untuk menyejahterakan orang, memberi manfaat sebaik orang lain. Itu yang paling utama. Jangan diberi kuasa, nanti pilih cari amalan yang, ya saya nak rajin tiap malam tahajud, sehingga siangnya mengantuk. Tidak baik. Begitulah. Tidak harus menyesal maksudnya, tidak harus kecewa. Bila orang diberi kuasa mengurus umat yang banyak, memastikan orang yang di bawah kuasanya sejahtera, tidak menyalahkan kuasa. Jangan tugasan yang utama ini terganggu dengan amalan-amalan sunat yang dia tak boleh buat dan orang lain buat. Iri saya, dia tu boleh lah hari-hari puasa, hari-hari tiap malamnya qiyamul saya tak boleh. Setiap malam saya tidur pukul 1 baru tidur. Mengurusi rakyat. Alhamdulillah, itu yang paling utama. Inilah keistimewaan agama Islam. Jadi di sini kita mensyukuri sahaja apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kemampuan pada kita, dimanfaatkan sebaik-baiknya, dan kita tidak boleh meremehkan, merendahkan orang lain karena ia tidak beramal seperti amalan kita. Tidak. Kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang poin yang bagi saya sangat penting, karena sebetulnya jamaah sekalian, ya, tadi pada Abdullah ini Ali ulas panjang lebar kalau kita pelajari hadis ini. Masya Allah ulasannya di kalangan ulama. Hadis yang Nabi nyatakan, Innallaha qasama bainakum ahlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Sangat luas sekali. Ulama dahulu khasnya ini kalau kita lihat hadis ini dari sudut ihsan ya, dari sudut akhlak. Ulama memberikan uraian yang panjang lebar, ya, yang panjang lebar. Baik, itu poinnya.
Yang paling afdal memanglah bila ada orang semua amalan sunat boleh buat. Menunjuk. Dialah imam dalam bab sedekah. Dia contoh dalam qiyamul lail. Dia hebat dalam puasa sunnah. Dia hebat dalam menolong orang. Dia paling hebat dalam belajar. Dia paling itu paling hebatlah. Dan Nabi pernah memberitahu, bahkan Nabi pernah berdoa, apakah ada orang seperti itu? Ketika Abu Bakar bertanya pada Rasul, ada ya. Dan aku berharap engkau adalah salah seorang daripadanya. Masya Allah. Sehingga Abu Bakar ini dalam banyak hal, hampir semua jenis amalan, Abu Bakar sentiasa di hadapan. Bicara tentang qanaah, Abu Bakar nomor wahid. Contohnya. Bicara tentang zuhud, Abu Bakar. Bicara tentang syukur, Abu Bakar. Bicara tentang sabar, Abu Bakar. Bicara tentang jihad, Abu Bakar. Tentang dermawan, Abu Bakar. Tentang qiyamul lail, Abu Bakar. Semua menonjol. Itu memang yang paling hebat. Tapi kan tidak semua orang diberi kemampuan seperti itu. Masalah. Ini. Karena pahami betul supaya kita mensyukuri kemampuan yang Allah berikan kita dan kita tidak mencela orang lain, merendahkan amalan orang lain. Itu bahayanya. Sebab kalau kita merendahkan, meremehkan amal orang lain hanya karena orang itu tak buat apa yang kita buat, yang kita pikir terbaik, ya susahlah. Kita baca Quran sampai tadabbur, hebat. Orang lain mungkin tak mampu, tak punya peluang, mungkin hanya baca semata. Karena itulah kemampuannya. Ya sudah. Jangan baca Quran aja, tak ada tabur, tak ada maknanya. Saya sering ditanya, mana yang lebih baik sebenarnya, tadarus ataupun tadabur, atau belajar tafsir. Petani selalu ditanyakan bulan Ramadan, mana yang lebih baik, kita menghadiri tadarus, atau kita belajar tafsir, atau jawabannya sudah saya berikan. Tanya Ibnu Qayyim, tanya Imam Tumya. Mana yang paling sesuai bagi orang itu yang ikut kemampuan orang itu. Tanpa meremehkan amalan orang lain. Itu penting sekali. Jangan sampai amalan kita terbatal. Penat kita beramal, akhirnya terbatal tanpa kita sadari. Sia-sia. Ya mas sekalian, mari kita teruskan sekarang. Kita pelajari ayat berikutnya. Masih muka surat yang ke-11. Allah menetapkan atas dirinya rahmat. Dahulu pernah saya katakan ini, telah saya jelaskan sebagiannya. Tadi saya tambahkan penjelasan itu bagi saya sangat penting. Jadi mana-mana yang tertinggal saya sampaikan, saya tambahkan. Ayat yang surah Al-An'am ayat 12 ini pun telah kita pelajari sebagiannya. Yang tidak ada buku, lihat surah Al-An'am ayat 12. Ada buku, lihat muka 11. Seperti mana saya tadi, ayat ini pernah saya sampaikan. Nah, bagian yang pertamanya. Kulliman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kulliman ma fis samawati wal ard. Ini telah saya sampaikan. Kullillah kataba ala nafsi rahmah. Ini pun telah saya jelaskan. Rahmah apa yang dimaksudkan? Saya tambahkan penjelasan Ibu Hari. Kurang tepat bila kita memahami rahmat Allah itu hanya 100. Itu kurang tepat. So, ada rahmat maknanya rahmat yang menjadi sifat dzatiyah Allah. Ada rahmat yang menjadi sifat fi'liyah Allah. Kalau rahmat yang bukan sifat fi'liyah Allah memang hanya ada 100. Tapi kalau rahmat menjadi sifat dzatiyah Allah tidak terkira jumlahnya. Itu telah kita lihat. Dan juga saya telah sampaikan la yasma'annakum ila yaumil qiyamah la riba fi. Kenapa Allah gunakan ila yaumil qiyamah bukan fi yaumil qiyamah? Saya harap semua masih ingat. Nah, sekarang saya ingin sampaikan yang bagian ujung itu. Alladzina khosiru anfusahum fahum la yu'minun. Orang-orang yang mereka merugikan
akan diri mereka sendiri, mana melakukan perbuatan yang dengan perbuatan itu mereka rugi. Jadi mereka rugi karena perbuatan mereka sendiri. Fahum la yu'minun. Mereka itu orang yang tidak beriman. Orang yang tidak beriman. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Sekarang saya ingin sampaikan apa makna khosiro, khusron, merugi itu. Orang-orang yang merugikan diri mereka. Apa makna khosaro itu? Yang dalam Quran banyak sekali. Katalah innal insana fi khusrin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Khusron. Khosaro yaksuru khusron, khusronun, khusrin. Itu di dalam Al-Quran ya, ada 5 makna. Kalimah khusron, khusronun, khosirin. Di dalam Al-Quran ini paling tidak ada 5 makna. Makna yang pertama, jadi nanti kita biar tahu apa yang dimaksudkan orang yang rugi diri mereka itu apa maksudnya. Kita kena tahu dahulu apa makna khosiro di dalam Al-Quran. Ada 5 ya. Yang pertama, khosaro maknanya naqoso. Al-khusrun makna naqsun. Naqsun, nun qafsot. Nun qafsot. Maknanya kurang. Nun qafsot. Naqsun, naqis. Jadi khusron maknanya kurang. Tidak penuh, tidak cukup. Sepatutnya 10, tapi hanya 7. Kurang lah. Sepatutnya ia dapat 9, tapi hanya dapat 5. Rugi. Syarat yang diperlukan untuk memperoleh kejayaan 10, tapi dia hanya ada 7. Rugi. Kurang. Khosira yang bermakna kurang ini ada dalam surah Al-Mutaffifin. Coba lihat rujukannya. Surah Al-Mutaffifin ayat yang kedua. Coba lihat. Al-Mutaffifin ayat yang kedua. Surah yang ke-83. Ayat 3 maksudnya, bukan ayat 2. Ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idza dan apabila. Ini ciri mutaffifin ya. Mutaffif. Wa idza dan apabila kaluhum mereka menyukat untuk orang lain, awazanuhum atau mereka menimbang juga untuk orang lain, yukhsirun mereka mengurangi. Yukhsirun ini bukan merugikan, mengurangi. Penjual, bila ia ada orang beli barang kepadanya, beli apa? Beli beras. Beli apa? Ya, beli apa sajalah beras. Berapa beli? Cek 1 kilogram. 1000 gram lah maknanya. Lalu disukat. Atau 1 liter. Kalau mana 1 liter. Berapa? 5 liter. 5 liter. Lalu disukatkan, dijual. Dia hanya yukat 4 liter, katakanlah. Apa namanya? 5 liter kurang lah. Kurang. Tak cukup 5 liter. Itu memang merugikan, mengurangi. Atau bila timbang, berapa? 5 kg. Sepatutnya 5 kilogram. Tapi ditimbangnya hanya 4 kilogram 950 gram umpamanya. Nah, ini
kurang. Khosirun maknanya kurang. Nah, orang yang seperti ini, bila menjual merugikan pembeli, dan bila membeli merugikan penjual, kalau beli barang, sukatannya dilebihkan. Timbangnya dipenuhkan. Bahkan dilebih-lebihkan. Orang sebenarnya namanya mutaffif. Rugi. Dikutuk oleh Allah dunia akhirat. Baik, ini pertama. Yuksirun maknanya kurang. Tidak penuh. Sepatutnya 5 kilogram, tapi tak cukup. Sepatutnya 5 liter, tapi tak cukup. Apa saja. Bayar sepatutnya, katalah 100 ringgit, tapi bayar hanya 99 ringgit. Kurang. Makna yang kedua, kalau tadi naqsun, yang kedua ni, yakni ribnun. Rinba'nun. Ribnun. Ribnun ini yakni tidak adil. Tidak seksama. Ketidakadilan. Ya zalim lah maksudnya. Jadi khosira maknanya ribnun. Ketidakadilan. Al-ribnu. Apa tuh ketidakadilan? Unfairness. Ya. Unfairness. Ketidakadilan. Asy'ur bin naqsi. Sama itu. Sehingga di dalam Al-Quran, ya, di dalam Al-Quran ada istilah, apa namanya, ada surah namanya surah At-Taghabun. Surah Taghabun. Surah At-Taghabun maknanya, yakni lama yadharu fi min khusam al-kufri wad dalal, haitsu ba'u akhratahum washtarau biha dunyahum. Di sana akan ditunjukkan oleh Allah Yaumut Taghabun ini. Yakni apa saja kecurangan yang mereka pernah lakukan di dunia. Apa saja ketidakadilan yang mereka lakukan di dunia. Diperlihatkan. Diperlihatkan di akhirat nanti. Jadi, khusrun maknanya ketidakadilan. Ketidakadilan. Kemudian, yang berikutnya, yang ketiga, khosira, khusran, maknanya al-ajzu. Al-ajzu, ajzun. Ajzun maknanya lemah. Lemah. Ajuz, ajuz. Al-ajzu, lemah. Tidak berdaya. Lemah atau tidak berdaya. Tak berdaya, tak mampu, lemah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Yusuf ayat yang ke-14. Coba lihat. Surah Yusuf ayat yang ke-14. Apa yang dikatakan oleh anak-anak Nabi Yakub kepada ayahnya Yakub alaihissalam ketika mereka merayu kepada bapanya agar bapanya mengizinkan dan membenarkan Yusuf, adik kecilnya, pergi belajar bersama. Pergi belajar bersama. Ya, pergi belajar bersama. Di dalam surah Yusuf ayat ke-14, qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbah inna idzal la khasirun. Qalu, mereka berkata, la in demi jika akalahu adhibu, ayah, jika Yusuf nanti dibahang, dimangsa, dimakan oleh serigala, wa nahnu usbah, sedangkan kita golongan yang ramai,
Ya, apa boleh buat? Inna idzan la khasirun. Inna sunya kami ketika itu la khasirun, kami lemah, kami tak mampu buat apa-apa. Walaupun kami kumpulan yang ramai, jika nantilah semasa kita bermain-main, lalu Yusuf ini dikejar di segala, lalu dibahang, dimakan di segala, ya kami tak boleh buat apa-apa. Kami lemah. Khosir di sini bukan rugi. Khosir maknanya lemah. Ajiz. Ajiz. Yang keempat, khosirah maknanya dolal. Dolalun. Khusranun sama dengan dolalun. Sesat. Bukan rugi, tapi sesat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 119. Surah An-Nisa ayat 119. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yattakhidhish syaitana waliyyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Waman dan siapa sahaja yattakhid ia menjadikan asyaiton setan waliyan sebagai pelindung min dunillahi dari selain Allah faqad khasira, sungguh ia telah khasira. Di situ mungkin terjemahan bebas rugi. Tapi ramai mufassir memahaminya bukan rugi, di sini maksudnya sesat. Faqad khasira, maka sungguh telah sesat, khusranan mubina, dengan kesesatan yang nyata. Jamaah sekalian, apa bezanya? Orang yang menjadikan setan sebagai pelindung itu orang sesat. Apanya sesat dengan rugi? Rugi belum tentu sesat, sesat pasti rugi. Ikut setan itu pasti sesat. Karena sesat pasti rugi. Sebab rugi belum tentu. Saya itu ramai jumhur mufassirin memahaminya khosirah ini bukan merugi saja, sesat. Siapa ikut setan? Sesat. Dan yang kelima, khosirah maksudnya uqubah. Ala uqubah. Uqubah itu siksaan. Akibat buruk dari perbuatan. Kan uqubah daripada kata akibat kan. Kesudahan buruk bagi sesuatu buatan. Akibatlah. Tapi akibat yang buruk. Ada orang, ada budak naik motosikal katalah, ya ikut suka hati, ikut nafsu, akhirnya aksiden. Aksiden itulah namanya ukubah. Itu betul-betul kesan langsung, akibat langsung daripada perbuatan sendiri. Nah di akhirat Allah kata ada aqab sadidul iqab. Kenapa iqab? Ya siksa yang dialami di akhirat oleh seseorang itu kesan langsung, akibat langsung daripada perbuatannya di dunia. So, dia sendiri yang dia sendiri yang menciptakannya. Dia sendiri yang create dia. Dia sendiri yang mengusahakannya. Ya. Firman Allah SWT dalam surah Az-Zumar ayat 65. Surah Az-Zumar ayat 65. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik. Dan demi sesungguhnya telah diwahyukan kepada engkau wahai Muhammad dan kepada orang-orang yakni rasul-rasul sebelum engkau. Apa dianya? La in asyrakta, demi jika engkau menyekutukan aku, syirik. Jika engkau syirik, layah batonna amaluk, sungguh pasti akan terhapus
terpadam amalan kamu. Wala takunanna minal khasirin. Terjemahan bebas, dan sungguh pasti engkau akan menjadi orang yang merugi. Tapi khasirin ini sebenarnya lebih tepatnya karena syirik bukan hanya rugi. Sungguh pasti kamu akan termasuk orang yang ditimpa siksa. Akibat buruk daripada perbuatan syirik kamu itu akan menimpa kamu. Dan kamu tidak mungkin mengelak. Pasti la takunanna minal khasirin. Jadi khusran maknanya akibat buruk. Baik, ada 5 jamaah sekalian. Khosiro ini maknanya Al-Quran. Kata pakar bahasa Al-Quran. Kata pakar Al-Quran. Imam Ar-Raghib Al-Isfahani menguraikan juga, Imam Al-Baghawi juga menguraikan, saya kutip dari sana. Pertama, kurang. Kedua, ketidakadilan. Hari kiamat disebut surah At-Taghabun karena surah At-Taghabun nanti akan dikatakan ketidakadilan yang pernah dilakukan di dunia dahulu. Yang ketiganya yakni lemah. Yang keempat sesat, dan kelima yakni ukubah, siksaan. Sekarang kalaulah kelima-lima ini kita ambil kira untuk memahami makna ayat alladzina khasiru anfusahum, maknanya orang-orang itu, mereka itu orang yang mengurangi atas diri mereka. Apa yang mereka kurangi? Sepatutnya dapat pahala lebih, tapi dikurangi. Dia sendiri yang mengurangi. Sepatutnya ia memenuhi syarat untuk masuk surga, katalah ada 10, dia sendiri mengurangi. Sehingga dia hanya 5 saja. Dia hanya punya 5 syarat aja untuk masuk. Akhirnya ditolak. Sepatutnya ia untung banyak dan menjadi akhirat, tapi jadi untung sikit. Karena dia sendiri yang mengurangi. Dan itu bentuk ketiadadilannya kepada diri sendiri. Nanti ditunjukkan, inilah dahulu. Sangat tidak adil kamu berlaku kepada diri kamu sendiri. Sepatutnya ya penuhi hak kamu. Kenapa hak kamu pun kamu kurangi? Jika hak diri kamu pun kamu kurangi, apalagi hak orang lain. Jika diri kamu pun kamu susah-susahkan, apalagi orang lain. Oh, itu menyesalnya luar biasa itu kalau sudah diperlihatkan. Lemah. Mereka menyesatkan diri sendiri. Dan mereka menempah tempat akibat buruk yang akan menimpa mereka. So, khusrun maknanya, oh, Masya Allah. Jadi kalau misalkan rugi, ya memang rugi lah. Tapi rugi yang memandungi kelima-lima makna. Gitu ya. Innal insana lafi khusrin. Semua manusia itu di dalam khusrun. Coba fahami makna khusrun itu, kelima-lima itu masuk semuanya. Insya Allah nanti kita akan lebih tergetar hati kita bila membaca ayat tadi. Tapi kalau sesungguhnya manusia itu dalam keadaan merugi, rugi biasalah, semalam pun air rugi. Jadi janganlah pengertian khusrun lafi khusrin, rugi itu, kita bayangkan seperti mana rugi yang hari-hari itu. Rugi karena terlepas peluang, rugi karena tak datang, rugi karena berniaga. Itu kecil. Itulah maksud saya. Kalau khusrun kita ketika rugi dalam bahasa Melayu, lalu pengertian rugi itu hanya seperti mana rugi yang kita pahami. Firman Allah, inna lillahi khusrin, akhirnya tidak menimbulkan rasa takut. Tapi kalau khusrun, yang biasa kita rugi itu, kita artikan merangkumi kelima-lima makna tadi, baru, oh, ya ini maknanya berat sekali ini. Ya, berat. Sangat-sangat berat. Sangat berat. Lalu apa punca? Apa punca seorang itu akan ditimpa khusrun? Ditimpa khusranun. Yang 5 makna tadi. Al-Quran jamaah sekalian telah memberikan beberapa contoh supaya kita mengelak.
Kalau kita melakukan perkara-perkara ini, pasti kita tertimpa khusrun. Begitulah. Pasti kita termasuk alladzina khasiru anfusahum. Karena Allah ini sayang kita, karena Allah ini merahmati hambanya, maka Allah beritahu kepada kita. Allah tak mau ada di antara hambanya ini yang khusranu minal khasirin. Allah tak mau. Karena Allah sayang. Saya ulangi. Allah tak nak hambanya ini minal khasirin. Itu karena Allah sayang. Bagaimana caranya? Apa bukti yang Allah menyayangi kita? Apa bukti yang Allah ini tak mau kita ini khusron? Allah beritahu kepada kita. Amalan-amalan apa yang bila kita melakukannya, kita akan rugi. Tujuannya apa? Allah beritahu ini supaya kita dapat mengelakkan, meninggalkan, menjauhi amalan-amalan tersebut. Bukankah itu maknanya tanda kasih sayang kita? Bila kita sayang, bila kita kasihan pada pengguna jalan, bila kita sayanglah, kasihan kepada pengguna jalan, sama ada yang pakai kereta ke, motosikal ke, basikal ke, becak ke, kerana jalan depan itu ada lupa, depan itu ada jurang tapi tak berpagar, gelap pula, sebagai tanda kita sayang, apalagi selekoh tajam, kita bagilah papan tanda. Kita bagi papan tanda, kita bagi perang peringatan, ingatkan kepada semua pengendara, pengguna jalan raya, sila ambil berhati-hati. Di depan itu ada banyak lupa. Depan itu ada jurang yang tidak berpagar. Jalan licin. Selekoh tajam. Ya, jadi atau mungkin selalu ada gajah melintas. Gajah melintas. Peringatan-peringatan itu sebagai tanda sayang kita kepada pengguna jalan. Karena kita tak mau pengguna jalan itu nanti akan mengalami masalah. Nah, Allah Subhanahu wa taala lebih besar sayangnya kepada kita. Karena Allah ni tak nak semua manusia ni rugi, dan bila khusran dalam pengertian 5 tadi masuk neraka, Allah tak nak, Allah tak inginkan. Kalau boleh semua masuk surga, masuk surga. Maka Allah ingatkan pada kita, jangan melakukan amalan-amalan ini, Allah kata, karena amalan ini bila kamu buat, nanti kamu khusran, kamu masuk neraka. Allah tunjukkan 1, 2, 3, 4. Tujuannya supaya kita berhati-hati, berpasrah dan mengelak. Oh ya, ini tak boleh, tak boleh. Dan itu ada di dalam Al-Quran, ya mas kalian. Baik, saya tunjukkan secara ringkasnya. Asbab-asbab, amalan-amalan yang bila dilakukan oleh seseorang berdasarkan Al-Quran. Saya tidak kutip pendapat ulama. Karena Quran sudah ada, tak perlu tanya ulama. Ya. Tanya Al-Quran. Saya suka berpesan kepada diri saya sendiri. Sebelum tanyalah Ustaz, tanyalah Quran dahulu. Sebab Quran, bila Quran sudah menjawab, ya tidak perlu tanya pada yang lain, kan begitu. Berikut ini adalah amalan-amalan yang bila dilakukan akan menyebabkan orang minal khosirin. Dalilnya jelas. Yang pertama, asyirku billah. Syirik kepada Allah. Ini yang pertama. Jangankan syirik besar. Syirik kecil pun bila dilakukan, orang itu minal khosirin. Walaupun tingkat khusronnya berbeza. Syirik besar, ya, khusron. Syirik kecil, bukan khusron juga. Walaupun tingkat khusronnya berbeza. Khusron dalam makna yang kelima tadi, ya, syirik kepada Allah. Lihat firman Allah dalam surah Az-Zumar ayatnya. Cepat sikit, surah Az-Zumar ayat 65. Saya hanya menunjukkan ayat saja, bukan tidak menerangkan ayat.
Saya akan menyarikan ayat. Surah Az-Zumar ayat 65. Allah berfirman, walaqad uhiya ilaika. Tadi yang dibacakan, yang terakhir tadi. Mungkin sudah tertutup balik. Yang saya bacakan terakhir tadi. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Itu ayat terakhir yang saya bacakan tadi, yang mana Uqbah tadilah. Demi sesungguhnya telah diwahyukan padamu wahai Muhammad dan juga kepada rasul-rasul sebelum kamu. Demi jika engkau syirik, sungguh pasti amalmu akan terhapus dan engkau termasuk orang yang khasir. Yang pertama, syirik kepada Allah. Yang kedua, kufur kepada Allah. Sama ada kufur besar ataupun kufur kecil. Sebab syirik ada besar, syirik ada kecil. Kufur ada besar, kufur ada kecil. Jangankan yang besar, kufur kecil pun bila dilakukan, orang akan menjadi orang yang khasir dalam 5 makna tadi. Apa kufur besar, apa kufur kecil, apa syirik besar, kecil, saya yakin dia sudah paham, sudah belajar akidah, sudah tahu. Lihat surah Al-Ankabut ayat 52. Al-Ankabut 52. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu bil batil wa kafaru billah ulaika humul khasirun. Allahu akbar. Walladzina amanu bil batil, dan orang-orang yang beriman dengan kebatilan, wa kafaru billah, dan mereka kufur dengan Allah, ulaika humul khasirun. Orang-orang itu merekalah yang khasirun. Kufur pada Allah. Percaya pada batil, kufur pada Allah. Yang ketiga, perbuatan yang menyatakan orang masuk khasir yang dahsyat tadi. Ada 5 makna tadi. Takdzib bi ayatillah, mendustakan ayat-ayat Allah. Mendustakan ayat-ayat Allah. Dengan pelbagai tingkatannya. Mendustakan ayat Allah dengan pelbagai tingkatan. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar lagi sekali, ayat 63. Ayat Allah di sini yang dimaksudkan yakni firman Allah yang diwahyukan pada utusannya untuk disampaikan kepada umatnya. Demikian juga ayat Allah dimaksudkan al-alamat wal adilat, tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam semesta. Az-Zumar ayat 63. Walladzina kafaru biayatillahi ulaika humul khasirun. Walladzina, dan orang-orang yang kafaru, mereka kufur biayatillah, dengan ayat-ayat Allah, ulaika humul khasirun. Mereka khasir, mendustakan ayat Allah. Ima ayat yang diturunkan, ima ayat yang diciptakan. Dengan tingkat pendustaannya. Contoh, mendustakan ayat Allah yang diciptakan, katakanlah. Paham akan ayat Allah, ayat sunatullah, alam semesta, tapi etis. Kagum pada penciptaan, tapi tak kenal penciptaan, jadi etis. Itu paling dasar lah. Itu tingkat pendustaan yang paling tinggi. Dia tahu, dia paham akan alam semesta, tapi menafikan adanya yang mencipta. Itu paling tinggi. Kemudian kurang sikit, dia tahu ada yang percaya akan Allah, tapi terlintas dalam, kenapa ya alam semesta ini boleh cantik, burung boleh, ya memang begitulah nature katanya. Kebetulan sekarang ni, Masya Allah, kebetulan pokok itu berbuah seperti itu. Terlintas tiba-tiba melihat kejadian alam kebetulan.
Walhal di alam semesta ini tidak ada peristiwa yang kebetulan. Luruh dan jatuhnya tangganya selai daun kering daripada dahannya, rantengnya jatuh daripada pokoknya di malam gelap gulita di tengah hutan belantara, itu pun bukan kebetulan. Ada yang menghendaki ia jatuh. Apatah lagi panas, pusingan matahari, dan jangan kata kebetulan. Jangan sekali kita mengatakan, oh ini kebetulan, ya kebetulan. Atau mungkin cemana ya burung tuh pagi-pagi keluar daripada sarangnya, lalu mengembara jauh sekali berpuluh-puluh kilometer, cari makanan. Petang hari balik, boleh tahu rumahnya pula, tahu sarangnya. Macam mana dia boleh kenal ya? Wah, dia tak pakai Waze, tak pakai Google Map. Oh ya, pasal burung itu mungkin ada six sense namanya. Dia ada six sense, ada dria yang keenam. Apa pula dria yang keenam? Dria keenam itu apa? Namanya dria keenam. Yalah kalau satu katalah mata. Kita tahulah ada mata, ada telinga, ada. Apa yang dria keenam itu apa ke benda? Jangan. Burung tahu itu kan ada hidayah, fitriyah, hidayah ghariziyah. Allah yang menghendakinya. Jangan kata six sense. Itu bukan bahasa agama Islam, bukan bahasa orang Islam. Sebab seakan-akan dia menjadi dengan sendirinya. Itu termasuk mendustakan ayat Allah walaupun tingkatnya lebih rendah daripada yang etis tadilah. Jangan. Hati-hati dalam melihat. Al-Quran demikian juga. Al-Quran demikian juga. Orang menafikan Al-Quran 100%. Itu khusran yang paling besar lah. Dan termasuk mendustakan ayat Quran, yakni kita tahu benda itu larangan, tapi kita langgar. Itu termasuk takdzib ya mas sekalian. Kita tahu benda ini, ayat ini isinya suruhan. Hukumnya wajib. Kemudian kita tinggalkan. Dengan senang kita tinggalkan. Kita tahu ayat itu berisikan larangan, hukumnya haram. Tapi dengan senang kita istiqomah melanggarnya. Itu takdzib juga, termasuk mendustakan ayat Allah. Khosir kita. Ya, khosir kita. Yang keempat, menurut Al-Quran, orang yang termasuk khosir, la yu'minuna bil akhirah. Orang yang tidak percaya pada hari akhirat. Sudah jelas itu. Orang yang tidak meyakini akan adanya hari kebangkitan. Jangankan tidak meyakini, meragui akan adanya hari kebangkitan. Itu pun sudah rugi, apalagi tidak meyakininya. Apalagi menafikannya. Kufur kepadanya. Surah An-Naml, surah Semut, ayat 4 dan 5. Surah Semut, An-Naml, ayat 4 dan 5. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman pada akhirat, zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Kami telah hias bagi mereka amalan mereka, fahum ya'mahun, lalu mereka buta, meraba-raba. Ulaika alladzina lahum su'ul adzab. Orang-orang itu adalah orang-orang yang bagi mereka seburuk-buruk azab. Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Dan mereka itu di akhirat hum al akhsarun, bukan khosirun, akhsar, paling. Wazan mubalaghah. Subhanallah. Itu yang keempat. Yang kelima, Rafidun al-Islam. Orang yang menolak Islam. Oh, jelas sekali itu. Orang yang menolak Islam, ya jelaslah. Betul-betul serugi-ruginya. Ayatnya sudah populer sekali. Surah Ali Imran, ayat 85. Ayat ini selalu kita dengar. Ali Imran 85. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan
falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ali Imran 85 yang bermaksud, dan siapa saja yang mencari selain Islam sebagai agama, maka tidak ia diterima daripadanya, dan dia di akhirat termasuk orang yang khasirin. Khasirin. Itu. Nah, jamaah rekodkan saja, nanti rujuk sendiri. Yang keenam, ittikhadus syaitan waliya. Menjadikan syaitan sebagai wali, sebagai pelindung. Berkawan dengan syaitan. Pun khusran juga. An-Nisa 119 ayatnya. 119. Yang ketujuh, ar-ridah anil Islam, murtad, keluar Islam. Pun khosir juga, keluar Islam. Ali Imran 149. Yang ke-8, su'udzon kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yadzubillah, tu'udzubillah. Su'udzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Berburuk sangka. Surah Fussilat ayat 23. Fussilat 23. Yang ke-9, berlaku zalim. Berlaku zalim. Sama ya, zalim pada Allah, zalim pada diri sendiri, zalim pada orang lain. Surah Asy-Syura ayat 45. Asy-Syura 45. Yang ke-10, fi'lul muharramat. Melakukan perkara yang ditegah, yang dilarang, yang diharamkan. Langgar larangan Allah lah lebih mudahnya. Melanggar larangan Allah. Woi, banyak kan larangan Allah, sangat banyak. Membunuh pun larangan Allah. Ingkar janji pun larangan Allah. Banyak sekali lah namanya larangan Allah. Contoh membunuh, ingkar janji, berjanji tapi ingkar janji, putuskan silaturahim. Itu kan larangan Allah. Contohnya Al-Baqarah 27. Itu larangan Allah. Di situ disebut larangan Allah, ingkar janji. Putuskan silaturahim. Buat rusak di bumi. Mengutamakan kehidupan dunia atau akhirat. Itu termasuk larangan Allah. Mengutamakan kehidupan dunia sehingga meninggalkan akhirat. Itu jelas-jelas rugi itu. Surah An-Nahl ayat 107 hingga 109. 29. Contoh ini contoh-contoh larangan Allah sangat banyak ya, tak terkira sebenarnya, sekadar contoh saja. Termasuk larangan Allah yakni Allahu an dzikrillah. Lahwun, leka, lalai daripada mengingati Allah. Leka, lalai daripada mengingati Allah, rugi serugi-ruginya. Al-Munafikun ayat 9. Al-Munafikun ayat 9. Dan banyak lagi dan banyak lagi. Saya hanya ingin menyampaikan salah satu tanda mahabbah Allah. Kan kita cerita tentang mahabbah Allah kepada kita. Ini baru cerita mahabbah Allah kepada kita. Yakni Allah tak nak hambanya masuk neraka. Allah tak mau. Tidak ada hambanya yang tak masuk surga. Ada hambanya yang tak masuk surga. Allah tak nak. Allah makan semua masuk surga dan tak seorang masuk neraka. Allah bukan sekadar menyuruh gitu, tapi Allah bagi tahu cara
mengelakkan diri daripada terhumban di dalam neraka. Sebagai tanda kasih sayang Allah pada kita, Allah beritahu caranya. Bagaimana caranya? Tinggalkan perkara-perkara ini, kata Allah. 1, 2, 3, 4. Jadi, jika kita membaca, katakanlah jamaah sekalian, ayat yang berisikan perintah, yang dengan perintah itu, bila kita buat, kita masuk surga, yakinlah, Allah sebenarnya sedang menunjukkan kasih sayangnya pada kita. Terima kasihlah kita pada Allah. Demikian juga jika kita sedang membaca ayat Quran yang berisikan larangan Allah untuk kita tinggalkan. Sebab bila kita melanggarnya, kita akan masuk neraka. Yakinkan diri kita. Rasakan dalam hati kita. Masya Allah, Allah sedang menyayangi saya. Ucapkan alhamdulillah, terima kasih ya Allah, syukur ya Allah. Ya, kita mungkin akan terus sujud syukur, tak cukup sekali dua gamaknya. Membaca Quran ya. Diberi kemampuan, diberi peluang, digerak hati baca Quran, itu pun sudah rahmat Allah. Kemudian dapat mengerti maksudnya, itu pun rahmat Allah pada kita. Setelah itu kita mesti pula, Masya Allah, sayangnya Allah kepada kita. Allah macam-macam bagi peraturan. Supaya kita ini selamat dunia akhirat. Itu pun rahmat Allah lagi. Luar biasa. Jadi membaca Al-Quran ini, tak kira yang kita baca ini amaran ke, janji ke, ancaman ke, perkhabaran orang-orang dahulu ke, kisah umat dahulu yang dibinasakan ke, kisah umat yang berjaya ke, semuanya itu adalah rahmat Allah buat kita. Sebagai analogi lah. Sebagai tanda sayang orang tua pada anaknya. Orang tua sentiasa beri nasihat. Bagi nasihat. Kadang nasihatnya berupa cerita. Kalau maklum baru kanak-kanak, diberikan cerita. Cerita yang memberikan peringatan. Diberi peringatan, jangan buat ini nak, jangan buat ini nak, buat ini nak ya, mak sayang pada awak. Kan begitu kan? Allah lebih sayang kepada hambanya. Melebihi daripada sayangnya orang tua kita kepada kita. Ya man, kan kalau dalam doa kita panggil, ya man arhamu. Ya man arhamu li ibadihi minal walidati li waladiha. Kan ada dalam doa begitu. Wahai zat yang lebih mengasihi kepada hambanya, lebih sayang daripada orang tua kepada anak-anaknya. Anak-anaknya. Dan banyak lagi lah tanda rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan melakukan suruhan, tidak diberatkannya dan lain sebagainya. Kalau perintah Allah pun ikut kadar kemampuan kita, itu semuanya adalah tanda kasih sayang Allah kepada kita. Baik, mari sekarang kita baca ayat berikutnya. Surah Al-Baqarah ayat 185. Keratan maksudnya, keratan ayat surah Al-Baqarah 185. Kan ayatnya panjang itu. Ayatnya panjang. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal furqan dan terusnya. Di bahagian bawah itu ada, di ujung itu ada firman Allah, yuridullahu bikumul yusr wa la yuridu bikumul usr. Itu saja. Cerita tentang mahabbah Allah, cinta Allah kepada hambanya. Allah berfirman, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Yuridu menghendaki. Allahu oleh Allah. Bikum
bagi kamu al-yusra kemudahan. Wala yuridu dan dia Allah tidak menghendaki bikum dengan kamu al-usra kesusahan. Saya tidak perlu mengulangi perbezaan antara yuridu, aroda yuridu irodah dengan sya'a yasa'u masyiah. Mungkin ada yang masih ingat. Beza antara masyiah dan irodah. Antara yuridu dan yasa'u. Di sini gunakan yuridu. Tengok semula penjelasannya. Dan mungkin dalam perayaan akidah pun sudah dijelaskan. Artinya, salah satu daripada manhaj Qur'ani, nah gitulah. Salah satu daripada manhaj Qur'ani, manhaj Rabbani, manhaj ilahi, apa yang disebut at-taisir. At-taisir. Mempermudah. Memberi kemudahan. Salah satu ciri khas syariat Allah Subhanahu wa taala yang tertuang di dalam Al-Qur'an khasnya yakni taisir, manhajut taisir, memberi kemudahan, memudahkan, tidak menyusahkan. Nah, manhaj Qur'ani yang taisir ini memberi kemudahan, inilah salah satu tanda rahmat Allah, sayang Allah kepada kita. Jadi, jika seseorang katakanlah melakukan agama dan terasa susah, ya mungkin dia sendiri yang memilih susah. Walhal hakikatnya agama ini telah memberikan satu manhaj mudah. Tidak susah. Agama ini mudah, senang. Jangan disusah-susahkan. Tapi juga jangan dimudah-mudahkan. Gitulah. Mudah-mudahkan. Ini manhaj. At-taisiru min manhajun Qur'aniyun. Inna taisir manhajun Qur'aniyun rasikh. Taisir, memberi kemudahan atau mempermudah dalam beramal, dalam ibadah, dalam ini Al-Quran ini, itu merupakan manhaj Qur'ani. Yang jelas, terang. Walidzalika li'anna al-Qur'ana innama nuzila rahmatan linnas. Ini karena Quran ini diturunkan oleh Allah sebagai rahmat. Bukan sebagai bebanan, apalagi bala atau bencana. Wa nuzila liyu'mala bihi fi jami'i jawanibil hayat. Dan Quran ini diturunkan oleh Allah untuk kita amalkan dalam semua aspek kehidupan. Sebagaimana Quran yang diturunkan tujuan untuk itu, jika isinya semua memberatkan. Diturunkan sebagai rahmat. Allah telah berfirman dalam surah Toha, jamaah sekalian, ayat yang kedua. Toha, ayat kedua. Ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa. Ma anzalna, kami tak turunkan. Alaika, ke atasmu, wahai Muhammad, Al-Quran ini. Aku tak turunkan Quran ini ke atasmu litashqa. Supaya engkau jadi susah, jadi celaka. Tak. Jadi sakit, menderita, tak ada. Kalau dalam bahasa kita lah, seakan Allah firman, tak niat langsung, tak terlintas langsung. Aku beri kamu Quran ini, yang akhirnya, tujuan akhirnya supaya kamu jadi susah. Tak, sama sekali tidak. Karena Quran adalah rahmat. Sebab itu manhaj yang ditempuh oleh Al-Quran, manhaj taisir yang saya katakan tadi. Mudah. Dan itu dipertegas lagi oleh Rasul SAW dalam hadis Bukhari. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an.
Baginda bersabda, "Innad dina yusrun." Sesungguhnya agama ini mudah. Sangat mudah. Walan yusaddad dina ahadun illa ghalabahu. Dan tidak ada seorang pun yang mempersulit, yang mempersusah agama, melainkan pasti agama akan mengalahkannya. Yaitu fasaddidu. Ya, berlaku lurus sajalah. Saddidu itu lurus. Jangan bengkok-bengkok. Betul sentiasa. Wa qaribu. Danlah kamu sentiasa mendekat kepada yang benar. Qaribu, dekat. Wa absyiru. Dan sentiasa bergembiralah kamu. Absyiru. Wasta'inu bil ghadwati warrauhah. Wasta'inu bil ghadati warrauhah. Ya, mohonlah kamu pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Bil ghadwah warrauhah. Ghadwah itu daripada ghadan, maknanya waktu berangkat pagi-pagi. Kita keluar pagi-pagi, kita mohon pertolongan pada Allah. Waruhah, dan kita ketika kita berangkat atau kita bertolak selepas zuhur. Ada orang musafir bertolak pagi. Itu namanya ghadwah. Ada orang keluar rumah musafir bertolak lepas zuhur, lepas tengah hari. Namanya ruhah. Wa syai'im minad duljah. Dan mohonlah juga pertolongan pada Allah ketika kamu berangkat pada waktu malam. Pada waktu malam. Artinya apa? Dalam hadis ini tengok, nak musafir, nak apapun, boleh terpulangkan pagi, boleh petang, boleh malam, boleh siang, boleh. Dan terus minta tolong pada Allah. Agama ini mudah. Tidak ada sesiapa yang menyusahkannya kecuali pasti akan kalah. Rasulullah SAW juga bersabda dalam hadis Bukhari Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha, "Ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrain." Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih. Bila Nabi disuruh memilih antara dua perkara, Nabi tak pernah memilih illa ikhtara aisarahuma. Melainkan Nabi pasti akan memilih yang lebih mudah daripada dua perkara tersebut. Malam yakun fihi ma'tham. Selagi ianya tidak mendatangkan dosa. Ini boleh buat ke tidak? Ini boleh buat ke tidak? Orang kata ini boleh buat, ini elok buat, ini elok buat. Di mana nih? Mana yang aku nak pilih ini? Buat ke tidak? Buat ke tidak? Nabi akan pilih mana yang mudah. Selagi tak dosa. Jadi kenapa mesti pilih susah? Masya Allah. Ini contoh, ini sunnah Nabi. Sentiasa memilih yang mudah. Tapi ingat, jangan dimudah-mudahkan. Gitulah. Jangan dimudah-mudahkan. Apa yang termudah bagi kita? Nak musafir, nak puasa ke tidak? Mau saya tidak. Tanya kepada yang punya diri, tak payah tanya orang. Betul ya mas sekalian. Kita nak musafir, bulan Ramadan, ada musafir, lalu kita tanya kepada kita musafir. Kita nak berbuka atau nak berpuasa umpamanya. Sebenarnya kita tidak perlu tanya. Tanya di sini. Yang mudah bagi saya apa ya? Rasa-rasanya kalau saya berpuasa pun taklah susah sangat. Walaupun saya dibenarkan berbuka, tapi kalau saya berpuasa pun saya taklah penat sangat. Ya puasa ajalah. Sebetulnya saya boleh puasa. Tapi kalau saya puasa sebenarnya rasa berat lah sebab kena berjalan, nanti di sana berjalan, kena bawa beg lagi. Rasa berat, lebih itu menunggu lagi, dan nampaknya jauh. Mungkin berat sikit lah saya puasa. Boleh tapi berat lah. Ya tak payah puasa lah. Yang tahu dia mana yang lebih ringan, lebih mudah baginya, puasa atau tidak, bila saya puasa, yang empunya diri.
Yang punya diri. Saya ini nak sakit sebenarnya, sakit kaki lah. Sakit lutut, sakit kaki. Sebenarnya saya ini macam mana? Boleh tak sembahyang sambil duduk? Sebenarnya saya boleh berdiri, tapi kalau berdiri saya sakit. Dan kalau lama-lama saya pun tak tahan. Tapi kalau duduk, saya sebenarnya boleh berdiri. Ya tak perlulah, yang tahu kan diri kita sendiri. Yang tahu kita sendiri. Duduk ni macam mana? Sebab kita boleh berdiri, duduk dalam sembahyang ni macam mana ya? Orang kata duduknya di atas kursi. Masalahnya saya tidak boleh duduk atas kursi sebab lutut tak boleh bengkok. Oh iya pula. Kalau begitu kena duduk di atas lantai umpamanya. Nah, duduk atas lantai ni macam mana yang selesa? Sebab kalau duduk salah lantai pula, saya tak biasa. Nak bengkok kaki, nak selunjurkan tak boleh. Kena duduk macam tahiyat awal, kata orang. Masalahnya kalau duduk tahiyat awal, kaki saya ni yang tak boleh dibengkokkan yang lu. Oh iya pula. Ya kalau begitu kena diselunjurkan lah. Kalau selunjurkan sebenarnya kaki sebelah aja yang boleh, yang sebelah kata macam-macam. Jadi siapa yang tahu yang paling selesa orang bagi orang itu? Yang punya diri lah. Maka seolah-olah ikut kemampuan yang ada waktu itu. Duduk yang paling selesa bagi orang itu seperti apa? Oh, duduk yang paling selesa, ya ini bagi saya, ya macam itulah. Itu namanya pilihlah yang paling mudah bagi orang itu. Sebab tidak mungkin orang dipaksa oleh Allah melakukan perkara yang dia tidak mampu. Tidak mungkin ya mas sekalian. Dia akan, inilah. Ada orang banyak tanyalah. Kalau memang hadisnya tidak satu ya. Macam mana nih? Ada orang itu saya kursus solat. Kata si yang bagi kursus itu, kata ustaz tu, solat ikut sunnah Nabi ini. Jadi kalau kita nak sujud, kita kena tangan dahulu baru lutut. Jadi nak sujud, tangan letak dahulu baru lutut. Sebab Nabi kata jangan menyamai unta duduk. Jangan menyamai unta duduk. Tapi kata yang ustaz satu pula, saya kursus lain pula. Suruh lutut dulu baru tangan. Jadi mana yang betul? Lutut dulu baru tangan, atau tangan atau lutut? Atau lutut. Jamaah sekalian, memang itu perbincangan dengan ulama. Akhirnya kita disuruh memilih sesuai dengan kekuatan kita. Jika Anda masih kuat lututnya, ya lutut dulu lebih elok, lebih sopan. Lutut dulu baru tangan. Tapi kita lutut sudah bergegar. Kepala lutut sudah bergoyang. Nak solat lutut dahulu baru tangan. Susah. Yang sesuai dengan kemampuan yang selesa mana. Pilihlah yang mudah. Kedua-duanya ada asas. Jangan mesti satu. Jangan mesti satu. Tapi duduk macam mana ya? Duduk itu, ialah duduk itu. Kalau duduk tahiyat awal tu, kena duduk iftiras lah. Tahiyat awal tengah tawarruk. Masalahnya, saya duduk tawarruk ni tak boleh. Duduk iftiras saya boleh lah, tawarruk tak boleh. Ya mana boleh, kena iftiras yang ini. Ini kena tawarruk. Tapi saya tak boleh, buatlah ikut kemampuan. Masalahnya, saya kedua-dua pun tak boleh. Iftiras pun tak boleh, tawarruk tak boleh. Nabi hanya ajarkan tawarruk dan iftiras. Macam mana awak tak boleh? Ya tak boleh. Allah memang bagi kaki tak boleh berbuat macam tu. Apa yang boleh macam bersila? Ya bersila ajalah. Tapi bersila pun tak boleh. Yang boleh saya melunjur aja. Ya sambil telunjurlah kaki. Kalau bersila tak boleh. Masalahnya saya ni bersila pun kalau sambil duduk tak boleh. Sebab pinggang tak boleh lurus. Saya kena sambil baring. Ya solat sambil baring lah. Tengok tu. Akhirnya yang Allah suruh kita buat ikut apa yang mudah bagi kita. Sehingga fiqh itu menjadi berleluasa, bebas gitulah. Kaidah fiqh itu ya maksudnya memanglah yang standard. Pelajaran Islam yang standard itu yang normal, solat itu berdiri, kena macam ini, kena pakai itu. Itu memang hukum yang standard. Tapi kan tidak mungkin dilakukan oleh semua orang dalam semua keadaan. Itulah.
Sebab ada yang sehat, ada yang sakit, ada sakit lutut, sakit pinggang, sakit kaki, ada dalam keadaan aman, ada keadaan huru-hara, perang. Sehingga perintah sholat tetap dapat dilaksanakan oleh siapapun, dimanapun, dalam keadaan apapun. Kenapa? Karena mudah. Ini manhaj. Nah, kenapa mudah? Ya, karena yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jangan disusah-susahkan. Karena menyusah-nyusah itu jamaah sekalian, itu bercanggah dengan peraturan Islam. Dengan peraturan Islam. Dan Allah suka jika kita terima rukhsahnya, sebagaimana Allah suka kita melaksanakan azimahnya. Sebagai contohlah, menurut Al-Quran dan Al-Quran, bahwa kita ini suruh buat ikut kadar kemampuan kita, sehingga bila kita melakukan perintah ikut kadar kemampuan, menjadi mudah. Tapi kalau kita disuruh melakukan sebuah perbuatan di atas kemampuan kita, karena mesti mencontohi orang yang mampu, sedangkan kita tak punya kemampuan, susah kita. Baik, saya ingin sampaikan satu ayat saja. Lihat surah At-Talaq ayat 7. Nanti kita akan jelaskan panjang lebar ini, ayat ini insyaAllah. So ini penting. At-Taisir itu manhaj Qur'ani. Lihat surah At-Talaq ayat 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih. Hendaklah orang yang punya kelapangan rezeki menginfakkan kelapangannya. Ikut sesuai dengan kelapangannya. Karena dia kaya, infaknya banyak. Gitulah. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah. Dan sesiapa yang disempitkan atasnya rezekinya, dia miskin, sikit, ya hendaklah infak daripada apa yang Allah berikan pada, ikut kadar kemampuannya. Tengok. Bab infak pun, sama ada infak bersifat umum, yakni bersedekah, atau infak dalam arti khusus memberi nafkah pada ahli keluarga. Suami wajib beri nafkah pada ahli keluarga. Berapa kadarnya? Quran tak campur tangan. Quran hanya beritahu, bila suami itu kaya, jutawan, ya infaknya juta-juta. Kalau suaminya ribuan, ribu-ribu. Suaminya ratusan, ya hanya ratus-ratus lah. Kalau suaminya hanya peringkat golongan ringgitan, ya hanya beberapa ringgit lah. Ikut kadar kemampuan. Tidak dipaksa. Ya, orang miskin disuruh memberi nafkah pada istrinya karena mentang-mentang istrinya kaya. Lalu suaminya mesti memberikan nafkah pada istrinya ikut standar istrinya. Pingsan suaminya. Infak itu bergantung pada kemampuan yang memberi, bukan bergantung kepada standar kelas yang menerima. Itu namanya yusrun. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberi beban pada satu diri kecuali illa ma'ataha, kecuali apa yang Allah berikan kepadanya. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Allah akan menjadikan selepas kemudian itu kemudahan. Jadi, ringkas kata, taisir yang merupakan manhaj Qur'ani itu salah satu daripada rahmat Allah sebagai tanda sayang Allah pada kita. Agama mudah. Jangan disusah-susahkan. Ada dua perkara boleh dilakukan, mana kita pilih buat yang mudah bagi kita. Itu contoh, itu sunnah Nabi. Itu sunnah Rasulullah. Jemaah sekalian, untuk sementara itu saja. InsyaAllah kita akan sambung pada kisah yang lain. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah SWT. Tuhan membaca Tafi Farah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.